Ah, ngojek begini pakai dihujanin. Makin sepi bae ini. Kan gua ngojek pakai motor, bukan pakai payung. Katanya udah normal. Ah. Apaan ini makin sepi? Wes, motor baru nih. Ya iya dong. Wes, gue buat motor Nemax. Ini kan motor bisa buat naruh miara lele nih. Ya iya dong. Baru ternak lele. Anak gapi juga ada situ, ya nggak? Lu dari mana, wo? Set. Bisa-bisa lu punya motor begini. Jangan-jangan, jangan-jangan lu. Jangan sangka, gini-gini punya kebiasaan. Kebiasaan? Kok kebiasaan sih? Kebiasaan kali lu. Lu kan kebiasaan lu kan nyolong itu mah. Ah, geblek. Ge. Kan main, kan main. Nyari berita kemana ya? Nyari berita yang ini juga bosen banget kayaknya. Haus banget lagi ya. Warung itu ya. Bu, S1 ya. Iya. Saya tunggu kemari nih. Ya tunggu situ ya. Ya. Lu ngojek udah berapa pantat, King? Boro-boro pantat. Tunggir juga agak ada. Gua kan ngojek buat umroh. Oh iya. Ya kadang-kadang manusia, bos. Ada yang kadang di atas, bos. Ada yang di bawah, bos. Masih belu ngomong orica. Keren juga nih dia nih buat cerita nih ya. Ngojek buat umroh. Keren. Bang, maaf nih ganggu ya. Lagi enak banget nih. Saya mau nanya-nanya nih sama abang ini nih. Tadi saya denger-denger nih dia katanya ngojek buat umroh ya bang ya. Iya. Ya saya mau ngojek buat umroh, Bang. Oh, kalau gitu saya boleh main ke rumah kali ya. Mau saya mau neta mau saya angkat berita ini gitu. Oh, Bang, wartawan. Iya, wartawan. Iya. Udah gas. Gawe-gawe gua masuk TV. Iya, belum bisa bukan umroh ya enggak? Iya. Udah pasti. Buat umroh, Bang, saya ngojek. Ya coba itu, wartawan baju emping. Kayak unyu. Coba itu. Empang emping pang emping embo soto. Emang dari media mana, Bang? Jangan-jangan media sosial ini nih. Ini bang nih, saya dari media ini nih bang. Kalau boleh saya foto dulu ya bang ya. Nyengir bang, hargaan dikit. Saya keren juga ya. Yaudah yuk, Bang. Sekarang baik ke rumah. Iya bang, sekarang kalau bisa mah ya. Siapa tahu besok masuk TV nih. Kan saya pengen buat ini masuk TV. Ayo dah. Lekas. Gue jalan dulu ya. Ayo gue mau masuk TV nih. Ayo bang, mari ya. Iya. Woi, jangan lupa harus sukses, ingat gua. Ngomong-ngomong rumah jauh bang. Ini sini aja di rumah. Dulu. Waktu gua ketinggalan. Coba itu. Ya bocah, gimana mau masuk TV? Gua aja gini aja lupa. Ah udah, itu mah tenang aja. Mau masuk TV nih. Buru-buru dulu ah. Yes, deh. Ayo. Wah, ono seperti jalan sama siapa? Tahu Jo, Wartawan dari mana? itu di TV. Ono peking ben diliput. Wartawan Emang apa dia mau diliput-liput? mau umroh Jo. Umroh adenya. Ya iya adenya. Ono. Ada apa sih umroh mau diliput? Gue jadi penasaran ini, wah. Paranin yuk. Yuk. Bang, lu ngojek ora, anterin gue yuk sampai Gondrong, ntar gue bagi 5 juta. Ya boleh ayo naik. Emang lu mau kejadian sampai gondrong ojek, palanya itu botak. Sampai mampus juga lu ngojek orang kena. Iya juga ya. Sialan juga tuh bocah. Lu anterin tuh gue sampai Gondrong. Mau mampus tuh bocah. Kurang ajar, kecil-kecil sama ngomongan. Iya bang, duduk dulu sih ya. Iya bang. Jadi gini bang, tadi saya lagi di situ, saya dengar abang cerita, katanya abang wajib buat umroh ya bang. Iya, emang benar. Saya bang buat umroh. Boleh ceritain bang, gimana ceritanya abang tuh kepikiran buat umroh gitu? Ya saya mah tujuannya satu buat umroh bang. Namanya kita niat baik mah. Siapa tahu ada yang nolong. Dan juga kita bakal ditolong bang. Ya udah, saya panggil umrohnya dulu ya bang. Panggil. Bang, kenalin. Ini namanya umroh, adik saya. Jadi ini bang yang namanya umroh. Lah saya kira mah abang buat ono ke Mekah umrohnya. Lu kan ini ya. Buset, udah dah bang orang jadi dong bicaranya mah. Udah bang orang jadi, saya mah kira mau ke Mekah, bukan. Eh dulu. Saya kan jadi masuk TV nih. Ah dasar, wartawan geblek. Lah bang, bener bang. Ini sudah. Ono untuk ketemu. Pakai tempe mana? Bacot. Lah. Action. Jadi gimana? Kalau action. Gimana sih? Jangan sangka gini-gini kan gue punya kebiasaan. And action. Gini. Jangan sangka. Main ya. Kan main. Action. Oh iya ya. Gua dulu ngomong. Ya lu ngapa diam? Ya orang dia udah jawab. Action. Gua kan ngojek begini buat si umroh. Oh iya ya. Wah, umroh. Kayak kita kayak kita. And action. Gua ngojek begini kan buat umroh. Ulang. Lu anterin gue sampai Ulang, ulang, ulang.